Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, añí uggwá India ziyólhánor bútore Mizoromor bútore bái. Añára India, Assam, Guwahati, Goalpara, Matia detention centeror mazé aní félaijje báiyain ókkol. Añárar zedún niki murubbi hozorot ókkol asé, cúkuriya, alhamdulillah. Ezunore zedún initial ere taalukot asé de báiyain asé, tarár hañsé ekkán aroz gorídde. Tará loiyóre zedún initial ere taalukot asé de báiyain de mili añáráre India ziyólottú sórai nizaibar onekkán bebosta goríba buli acá gorí. Zedún báiyain de asó, share gorí añárar ziín niki hóbor hóbor tulé de báiyain asé, tarár hañsé foóñsai diba buli, zedún báiyain asé edún hañsé hóbor tulé de, zedún báiyain asé edún hañsé foóñsai diba buli acá gorí. Te añárar bái bondú ókkol, murubbi hozorot ókkol, añára bicí hostor mazé, bicí ferecanor mazé, añárattú ar bordac no aiyér ziyólor mazé, añárar already cáñta táta fúrai giyói, añára aijja etakka loi giyé de añáráre Indiaye honó refugee hok no der. Toi báiyain ókkol, añáráre zoldittú zoldi zedún báiyain ókkol asé, dec asé, bidec asé, beggúne añárálla ekkán gorí kessú añáráre hóbora hóbori loiyóre añárálla ziyólottú hon torikale sórai nizaiba de yián beggúne añárálla zoldittú zoldi yián ham gorí aiba buli acá gorí. Báiyain, añára bicí hostor mazé así añára eçé. Añára India ziyólor mazé báiyain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.